Twashaka gutanguza icese ihiganwa ryitwa Tagata na Primus Star. Ihiganwa ni ihiganwa ifashe mu mugongo n'ikinyobwa Primus. Hama ngira nk'uko mubizi, Primus ifata mu mugongo ibintu byose bija biri mu nkino no mu bindi bintu byose byoba bija mu bintu by'abaririmbyi. Aho ngombye kuvuga nk'ama campagnes musanzwe muzi, hariho Primus League, hakabaho na Primusic. Ubu mwaka rero twariyumviye yuko twoshigikira ujya muririmbyi amaze kugira intambwe muri uwo mwuga, amaze gushiramwo amahera atari make, agashiga ku ntambwe asohora album, asohora clip vidéo. Turavuga ati rero n'umunsi reka dushigikire ujya uwo muririmbyi, hama tubatumirire bashobore kugira iyo higanwa. Mushobora kwiyumvira ati iryo higanwa rizogenda gute? Uno munsi tugomba dutumirire abaririmbyi bose barungike, novuga alliance, no sinzi ingene bakivuga mu Kirundi, aho umuntu azotora indirimbo bamaze guproduiza. Tuzoba dufise un membre du jury bazoshobora gukuramwo 10 ba mbere. Abo 10 ba mbere, nk'uko tubivuze, bazoba batowe n'iyo jury. Hama muri abo 10 tuzoca tuba berekana aho abenegihugu bazoshobora kubatora. Mu buryo bwo kubatora bizoba bigenda biratandukana. Twaragize bwinshi bubaho kugira umuntu wese aronke amahirwe yo gushobora gutora umuntu amushimisha. Muri abo 10 rero tuzoca dutoramwo batatu ba mbere. Abo rero batatu ba mbere nibo bazoronka agashimwe. Ako gashimwe rero n'agashimwe kanezereje. Muri abo batatu umwe wese azoronka imiliyoni 15. Ico giheze, abo batatu, twebwe nk'uko dusanzwe dushaka kunezereza ujya mu consommateur wacu wa nyuma, tuzoca tubatembereza mu ntara bagira kimwe twita karaoke, aho bazoshobora kunezereza abo banywanyi natwe dusanzwe dufise mu bare muri izo ntara zose. Hanyuma birangire tuvuga ati aba by'ukuri barafise ubucuti na Primus, barafise ico bagiye gukorana mu minsi iri imbere.